Voi dì! E' un'altra scelta dove un pattasolo! E' un certo! E' un certo! Vai! Un'ora che non è! Che sta a co... Non ci trova ancora! Ehi! Ehi! Ciao Dani! Ciao Dani! C'è un'altra scelta! C'è un'altra scelta! C'è un'altra scelta! E' un certo rispettante! Oha, io li sto... On trên desco! C'è un знаем chelta! Maurette! No! Non to assez! Sì